Komandante Komponente Navál seidauk simu informasaun sertu kona-ba asidente ne'ebé akontese iha RAEOA ne'ebé hakanek ninia membru balun. Komandante Komponente Navál, Komodoro Higino das Neves, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha baze Komponente Navál, hafoin formatura no serimónia isar bandeira ba primeira semana fulan Setembru ne'e, iha segunda-feira, loron 1 fulan Setembru, tinan 2025. Tuir nia, asidente ne'ebé akontese iha Oekusi ne'e, membru balun hetan kanek, maibé to'o agora nia parte seidauk hatene kauza loloos husi akontesimentu ne'e, maibé asidente ne'e rasik agora iha hela prosesu investigasaun. Dezastre foin daudauk iha Oekusi sei iha investigasaun, mas apela ba ita-boot sira katak ita kada saida, kada halo buat ida, tenke ser la'o ho kuidadu. Labele buru-buru, la iha kilat iha tarutu iha ne'ebá, ita tenke halai lalais. Se ita-nia saúde ladún di'ak labele sa'e. Evita buat sira-ne'e para asidente sira labele iha. Kareta ne'ebé Estadu hola fó ba ita, ita hanoin Estadu nian lae. Estadu nian, mas ita mak uza. Se ita uza, ita kuidadu, ita sei uza nafatin kareta. Mas kuandu ita la kuidadu, kareta aat, ita tenke la'o, la'o ita-nia knaar. Entaun, ita tenke kuidadu. Oekusi agora kareta aat ona, ita fiar polítiku sira sei la fó tan kareta ba ita. Ne'e mak ha'u husu para komandante sira iha fatin ne'ebé de'it. Ohin loron la iha tiru malu. Hatete ba kondutór sira, la'o ho velosidade kontrola. Patrullamentu nia velosidade hira, tenke hatene. Patrullamentu signifika saida? Atu hatene buat ida mosu iha ne'ebá. Entaun, velosidade tenke ser 20, 30 mai kraik, nunka liu ida-ne'e. Se ita lori sasán ba kuartél, urjente ka la urjente? Se la urjente, la'o ho velosidade 40, 60. Ki'ikoan sira-ne'e mak ita-boot sira tenke kontrola ida-ne'e. Dala barak ita hanoin, Estadu nia kareta, ita uza de'it, mas ita la hatene katak sé mak uza. Afinál ita mak uza. Estadu gasta osan ba halo com que ita uza kareta ne'e hodi hala'o knaar ho di'ak. Orsida la iha ita manifesta, mas afinál ita, konforme ninia komandante informa, katak sira halo patrullamentu. Depois mak kareta muda. Agora, ha'u hatete ba nia komandante, ha'u mós kondutór, hatene kareta. Patrullamentu ne'e misaun saida ha'u hatene. Ne'e duni ha'u la fiar halo patrullamentu. Mas ne'e sempre. Travão mak han labele monu tanba ita la monu. Como é que nia monu? Ou sempre hakodak, ou halai maka'as, ou buat ruma, ne'e duni sei investigasaun, sei informa iha loron ida, ne'e duni ha'u seidauk hatene, tanba ha'u seidauk hatene kauza loloos. Pessoal ema na'in-tolu maka kanek, maibé konsege. Foin daudauk asidente ha'u iha rai-li'ur, iha Malaysia. Sira haruka mensajen ba ha'u, hatete ba nia komandante katak primeiru asegura ita-nia ema ne'ebé kanek. Tanba salva ita-nia ema, kareta depois mak ita haree. Entaun sira lalais lori ba ospitál, i haruka mai hotu, ha'u hatete sira retira mai Dili para besik iha Ospitál Nasionál. Para ita bele haree sira-nia moris. Entaun sira-nia tratamentu di'ak ona, sira hotu di'ak ona, agora hein investiga para ita bele hatene ninia kauza ne'e saida para ita evita futuru. No husi asidente ne'e, iha membru na'in-tolu mak hetan kanek, maibé daudaun ne'e sira rekupera ona, hein halo prosesu investigasaun ba sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.